Kardom kadokave aphanta, arnivang neli video along kelang nangver atum aphan. Neli non seme ako nangtum aphan kenangsot abirta nangvanpithulo. J.I. Kathar election haidunji ma iphong ba pu laso alamthe neli asapso nangtum nangthan-ikpo, lasi nangtum kecheng pen jut lamthe arjunon, jongsi kecheng pen jut arjuje pute nangtum chinidetpo. J.I. Kathar election haihedet atheke alangli kaningje ison lapen akam keklem ison, mane chetondet amatsi non pu anta election abang hai-un-edetlo alangli abang. Athe alangli Karbi akhei aphan chinghonpik pusi penang atum ke kachethanlo. Mane, Karbi hijan chinghon-o pu alangli thanverlo. Seme alangli abangke, ahem asor abang Karbipi kalidet. Karbi akur pondet le he, seme Karbi binong kalidetlo. Lapen ako adunthu non asopi seme Karbi akhei aphan padode, bang akhei aphan padokok. Jo. Mane alam kaningje pen chetontedetlo. Kipu abangke Karbi atum, cherap seroi nai, Karbi hijan nai election thurta pu. Seme alangli aphan chetontedetlo amatsi rat atum abang aning kethe avedetlo, amatsi non puta alangliphan ke vote kejok abang avedetlo, amatsi election abang remverlo. Voter ID ingthanji pu ata alam si nangkejatlo. Mo election haidet pute voter ID ta ingthanthelo non ateng pulote. Amatsi rat atum seme angton chini-et amatsi alangliphan abangke akai si abangke election hai-un-edetji bo neli matha ateng. Lasi ilitum ta kadokave seme chini nangpo. Neli lapu haidunde pute ilitum chompo vote kejok anta levedetpo. Lasi ilitum anuttin seme matha nangpo. Koloso party si government ruling ma, laso alongsi dodun nangji ma pusi neli matha. Ako jongsi dodunde pute itum ajat akam seme longdundetpo. Pen non, J.I. Kathar aphan kekroi atum an seme non theklonglo, pijo pijo abangke. Mane sok, pela chebhak thailo party hijan ta. Amatsi non abangke J.I. Kathar along kedo abangke kom heklo ya. Mane 100% abangke, mane, 50% sap damjuilo. Amatsi non kevangji election seme haidunji abangke ning kethe avedetlo meyok ta. Lapen penang atum ningje do J.I. Kathar aphan. J.I. Kathar ke, sakori klembom ahut ke alangli Karbi akhei aphan ke, Karbi akhei aphan, thang akam ta klempipe pusi pu. Mane Hemprek apharman ta kachesong ning hanghe pusi penang atum ningjelo. Ata ili matha dam-et pute ahok ahoklo. Alangli J.I. Kathar ke la sakori retire ko kam klembom ahut abangke J.I. Kathar si kachesong puke theklonglelang video ta. Seme non alangli IAS retire lapen sakori jutdet abangke. Mane arnivang ta news theklong. Mane Hemprek Article 244A implement nangji pu. Laso kachesong kaita theklong, amatsi ladak amatsi chinidetlo ya. Alang sakori klem abangke chesong de, non sakori jut-et abangke. Mane khei aphan kachesong dun do. Mane ladak amatsi mutum ning kedokde mate kedot dokoklo. Lasi anuttin seme vote kejok arai dopo. Laphan jokvek nai, laphan jokvek nai abangke pu power avedetlo pusi mo. Non keliji MAC election abangke ilitum kadokave seme matha pame kanangpo. Koloso a-leader si ahokpet rat aphan kejam ma. Lapen koloso a-leader si rat aphan chinghon thek ma ilitum munthi pame kasi vote seme pinangpo. Lasi neli abisi lam ningjelo, neli, kopine lam kaningje chokche do pu nangtum diya pontha. Neli non nangtum aphan pachini, abirta ke lam lelo.